monde, j'espère que vous allez bien. Le chapitre de la croissance bactérienne, j'ai besoin de votre attention et votre concentration s'il vous plaît. C'est un petit peu long et très important. ندخلوا la définition. Donc, dans un système biologique, la croissance se définit comme l'accroissement ordonné de tous les composants d'un organisme. واش معناتها النمو هو التطور تاع المرتب تاع كاع المكونات تاع عضوية معينة. Chez les pluricellulaires, elle conduit à l'augmentation de la taille et de la masse. عند متعددات الخلية واش تؤدي إلى الزيادة سواء في الحجم سواء في الكتلة. عند les micro-organismes قال لك unicellulaire وحدية الخلية elle aboutit à une augmentation de nombre d'individus وين تديك إلى زيادة في عدد الأفراد. Ça veut dire le croissement هدايا c'est la multiplication معناتها التضاعف. La bactérie, par exemple, une bactérie mère avec deux cellules bactériennes fait 20 minutes. Parallèlement, cette croissance, il y a un appauvrissement du milieu en substrat catabolisable et par un enrichissement en divers métabolites. واش معناتها الوسط هذاك في هذه لا كروسانس من نتائجها تؤدي الى شغل ينقص ولا تفتقر هذاك الوسط الى المواد اللي المغذيه معناتها لا فايس اللي ياكلهم معناتها شغل الماكله تخلص له واش يزيد الديشي شغل الاطراح ديالو يزيد. اي فوالا نروحوا لنقطه ثانيه واللي هي لي ميزور دو لا كروسانس كيفاش نميزوريوها. دونك لا كروسانس s'observe en deux milieux que ce soit liquide ou la solide. Sur le milieu solide عندك ensemencé en surface معناتها une bactérie نحطوها في boîte pétrie ولا 24 heures تعطيك une colonie. La méthode ne permet pas l'étude cinétique. C'est quoi l'étude cinétique? C'est le fait d'حسب التطور تاع la croissance هدايا. معناتها on n'a pas des détails vraiment كيفاش بشحال le tour اللي طلعت به et tout. Le milieu liquide ou l'on trouble, ça veut dire معكر, mesure de la croissance. وهذا واش نديرو به هو يقيسو به l'évolution de nombre de microbes par leur masse par unité de volume ou de poids du milieu. معناتها حنقيسو le nombre تاع الميكروب par rapport le volume ولا الكتلة تاع le milieu liquide اللي راهو فيه. par exemple في لتر الماء نقولو par exemple لقينا je sais pas moi انايا 10 puissance 26 ولا في 1 litre d'eau sur L ça veut dire على اللتر. Voilà. Donc, ندخلوا في التفاصيل. أول نقطة عندنا mesure du nombre de cellules. واش fait la détermination de la concentration cellulaire. Ça veut dire le nombre de bactéries par unité de volume ou la unité V. عندك وحدة من الزوج. Soit la lecture au microscope méthode directe. Pour la méthode تنزل les bactéries, les levures, les spores, les mycètes. C'est le comptage direct des cellules sur une lame spéciale اسمها hématimètre de Malassez ou la cellule de Thomas. La lame تكون en verre ويجي فيها une face creusée où tu comptes les cellules mortes et vivantes. Donc حنا واش يصرا عامله شغل لا لام تاع اللي نديروها في الميكروسكوب تاعنا وتجي محفوره في الوسط نديرو فيها un volume précis بالك 1 مليلتر ولا نورمالمون 1 مليلتر وتحطيها وتشوفي تحت الميكروسكوب ومن بعد هي واش تجي مكادريه. دونك حنايا نحسبوا في هذيك لا كونتيتي كامل. دونك واش حنا نلقاو سي في هذيك لونيتي تاع الفوليوم. فوالا عندكم autrement le dénombrement des cellules après culture معناتها ماشي سير بلاص ماشي في الفخي. لا كولتور هذه تكون en boîte pétrie. هذه واش لا boîte pétrie كما كنا نقولوا من قبل après incubation 24 heures هذيك. Le nombre de colonies هذاك c'est le nombre UFC, ça veut dire unité formant colonie. C'est par colonie باش نعرفوا. Les deux techniques تقدروا تلقاوهم في لاشين ديالي dernière vidéo وين كنت في الستاج براتيك تاعي في لابوراتوار وين مكتوبه final episode هذيك هي بدات في الصيفات. Le laboratoire de microbiologie, bactériologie, vous allez voir qui les photos sur Instagram, soit qui fait la culture sur boîte pétrie pardon et tout. Voilà. Donc la suite, vous avez comme mesure de la masse. Donc bien touche mesure de nombre de cellules, donc mesure de la masse.
كيف عندنا زوج soit détermination du poids sec معناتها على الجاف direct. Ça veut dire que les bactéries sont récoltées après par centrifugation, pardon, donc on dit le centrifugateur avec. Donc les bactéries sont récoltées ou par filtration, à partir d'un volume fixe après lavage. Le culot il est desséché entre 100 degrés ou 110 degrés, à peu près binatement. Avec le résultat, il coûte en grammes. والمشكل تاعنا مع هاد الطريقه ولا l'inconvénient de cette méthode que هذيك la perte عندك minimum une perte de 5 à 10% parce que في lavage يطيح donc elle est peu précise. Voilà. Autrement عندنا الطريقه المستعمله تاع دوكاتيك c'est la mesure du trouble ou la méthode de choix. trouble ما بحساب الشغل التعكار هذاك تاع الماء هي c'est la plus simple, la plus rapide et la plus utilisée. C'est la méthode optique générale ou l'opacimétrie ou la turbidimétrie. Voilà. Le principe de l'absorption des solutions ou une partie de l'intensité d'un faisceau de lumière qui traverse en ligne droite. المبدأ ديالها هي شحال هذيك لا سوليوشن اللي عندنا شحال elle va absorber الشده من عند ان فيسو د لوميير يجوز عليها وشحال هي بشحال راح تستقبل وشحال راح تعكس. هذاك الانعكاس هذاك اللي بوبري يعطيك لا كونسونطراسيون تاع الحاجه اللي عكست بيان سور افيك يتحسب بقانون ماتيماتيك اللي هو يقول لك le pourcentage de la lumière transmise par rapport à la lumière incidente I0. Donc le logarithme de I0 sur I هو اللي يعطيك هاد l'absorbance اللي اسمها A, absorbance. Bien sûr هذيك la cuve تاعنا عندنا 1 cm de trajet optique donc 1 tous les شغل حاجه مضروبه في واحد تعطي هي. Donc هذيك l'absorbance c'est le logarithme I0 sur I واللي هو K fois I fois C. هذا K pardon c'est une constante ou هدايا ça reste aussi une constante وتقعد معناتها هذا قلنا واحد وهذا constante donc يروحوا يقعد غير هذا C ça veut dire هذه لا دي ولا la densité optique هذه اللي انا نهضروا عليها égale directement la concentration ça veut dire هذيك لا دي اللي تقرايها l'absorption هذيك égale direct la concentration ça veut dire تلقاها 0,9 ça veut dire la concentration 0,9. Aussi, pour cette méthode, vous allez la trouver dans la chaîne kif في la période de stage. Malgré que nous خدمنا بها au lieu des bactéries, حنا خدمنا وين قسنا d'autres paramètres, par exemple la glycémie ou le créatin, le sang, mais même pour les bactéries, c'est le même principe. Vous allez voir كيفاش درنا في هذاك spectro وكيفاش الانعكاس وكيفاش يقراه et tout. دوكا ندخلو troisième point, troisième حاجة تميزيرا وهي la mesure de l'activité cellulaire وهي وشنو هي معناتها طريقة واحدة أخرى باش تحسبي هاد لي سيلول par هاد l'activité cellulaire واش معناتها c'est évaluer la concentration d'un substrat معناتها انطلاقا من مادة معينة في هذيك لا كولتور ديالك تقدر تحسب حساباتك وتلقى la concentration cellulaire. يقدر يكون واحد من انواع تاع هاد لي سبسترا soit la concentration d'un substrat اللي يخدم به كما C, le N, O2, le fer et tout soit vous allez mesurer un constituant cellulaire حاجه فيه par exemple l'ATP ça veut dire نتايا par exemple تحسب على بالك هذيك النوع تاع لي سيلول هذيك لا سيلول شحال تقدر تكون فيها ATP دونك المجموع تاع لي ATP اللي لقيتهم نتايا وحسبتهم تقسموا على شحال تكون في وحده تعرف لو نومبر اللي عندك. C'est le même principe pour que ce soit des constituants cellulaires. Tu peux mesurer un produit d'extraction, c'est la même chose. Par exemple, CO2, la حاجة تطرحها la cellule. أنت à peu près تكون ولا أنت تكوني على بالك شحال هذيك la cellule تطرح normalement في la moyenne. Donc كي تلقاي شحال هاد المادة la concentration تاعها تقسميها على تاع وحدة تعرفي à peu près شحال كاين وحدة. Soit mesure de variation physico-chimique du milieu, معناتها pH, la chaleur. Potentiel d'oxydoréduction هادو كيف كامل لو ميم برينسيپ تعرف تاع واحد وانت بوش لقيت تقسموا على تاع وحده تعرف ابوبري شحال عندك من بوبولاسيون ميكروبيان
C'est des méthodes dans tous les cas indirectes. Autrement, comme on a les mesures, il y a l'étude cinétique de la croissance bactérienne. أول حاجة اللي هي la croissance en discontinuité ou là en batch. Ça veut dire le milieu non renouvelé. Les éléments nutritifs ils ne sont pas renouvelés. واش معناتها كلش la croissance تخلص في quelques heures. معناتها يكمل يكونسومي واش عنده و سي بون. نبداو نقراو premier point اللي هما les constantes de croissance. C'est quoi les constantes de croissance? هما زوج principalement. Le temps de génération et le taux de croissance. Le taux de croissance وحده ou le temps de génération وحده. Mais هما مقلوب بعضهم. تفهم الاول تحفظ الاول باردون تلقى الثاني. Donc نبداو بلو temps de génération G. Génération ça veut dire G. C'est l'intervalle de temps entre deux divisions successives. معناتها بين السيلول مير وشحال تعطيك ou le temps ما بين السيلول مير تعطيك deux cellules filles هذاك le temps اسموه le temps de génération معناتها الانتقال من génération الاولى génération deuxième. Donc معناتها le temps de dédoublement d'une population. هذا الجي كيف نقيسوه c'est T le temps connu total هذاك sur n nombre de divisions. وهذا الجي le temps de génération il diffère entre les bactéries. كل bactérie اسمها Escherichia coli c'est pas son temps de génération ماشي شرط يكون pareil pour par exemple je sais pas moi les lactobacillus ou là. Voilà. Autrement on a le taux de croissance c'est le nombre de divisions par unité de temps. C'est معناتها هذاك n le nombre de divisions هذاك واش عندك اقسموه على l'unité de temps. Voilà. C'est l'inverse du temps de génération. Autrement, c'est l'expression mathématique de la croissance. La population en croissance fait deux situations extrêmes. Soit une culture synchrone, soit une culture asynchrone. Synchrone. Synchrone, ça veut dire les bactéries ont le même âge, même phase du cycle de croissance. Kif kif. Ou le nombre de cellules en fonction du nombre de divisions ou là en fonction discontinue pardon ou par paliers successifs تجيك شغل دروج كي تشوف ديسينيوها معناتها كيف كيف ويقلعوا كيف كيف ويدوبلاو كيف كيف ويطوروا كيف كيف ويزيدوا طالعين كيف كيف وهي رايحه. Tandis que la culture asynchrone, les bactéries n'ont pas le même âge ou une augmentation continue, directe. Le tableau, pardon, le schéma ou comment dirais-je, le منحنى ديالهم يكون هكذا à peu près. هاي la synchrone en rouge, تجي طالعة حتى تحبس, ou la synchrone تجي direct, continue, طالعة ما تحبسش. Voilà. Dans une population microbienne, les cellules ne divisent pas en même rythme continu. En général, c'est la vie réelle. Ils sont asynchrones, les bactéries. Ils sont asynchrones. Ils ont le rythme de l'augmentation. Après première génération, n = 2n0. Deuxième génération, n2 tous les 2 fois 2n0 معناتها شغل زوج وسنين n0. Troisième génération شغل اكو تزيدوا غير لي دو دونك هذوك 2 اكو تعرفوا شغل مات 3 2 دونك 2 و3 وترجع ل n. Donc pour n génération tous les زوج وس n0. Vu que حنا نعرفوا باللي n اللي قلنا عليها سي استنتاج كيما حنا نقولوا من لو تو دو كرواسونس دونك شغل قلبنا تولي n égale à le taux de croissance sur le t. Nombre de divisions. C'est n. On a le taux de croissance. Taux de croissance égale à n sur t. نقلبوا برك مات. حنا باسكو على نسحقوا هاد n. Donc le taux شغل par combinaison بيناتهم تعطيك هاد la fonction العامة اللي هي le taux de croissance c'est le log de n moins log n0 sur t log de 2. باعتبار t هدايا هو t
moins T0. J'espère que c'est clair. ندخلوا le point suivant اللي هو la courbe de croissance. كيفاش جايه la courbe de croissance هذه تاع une culture microbienne ou une population microbienne معناتها كيفاش تتطور la croissance ديالها. دونك انا نشوفوها شغل متزايده تجي طالعه ستابيليزا وتعاود تهبط. واش معناتها كاع لي فاز؟ تو دابور يفو سافوار بلي كاين 6 فاز. عندك من لهنا الاولى جوست راح التنوي تطلع سي لا دوزيام فاز. هذيك طلعه بروسك هذيك اللي جايه شغل اكسبونونسيال دايوغ لا فاز اكسبونونسيال هذيك وحدها جوست قبل ما تحبس هذيك لا بارتي وين شغل تحسوها تراجع هذيك وحدها. لا فاز ستابل هذه وحدها ولا فاز وين تحبط وحدها. دوك نعرفوا واسمها وعلاش راهي تصرى لها هكا. الحاجه الاولى هذه سي لا فاز دو لاتونس. واش فيها لا فاز دو لاتونس؟ علاش مازال سا با كومونسي لا كرواسونس؟ باسكو علاه يدير اون ادابتاسيون او ميليو تتوالف المحيط ديالها واش عندها كوم نوتريمون. ومن بعد تجي لا فاز دوزيام اللي هي لا فاز داكسيليراسيون. elle commence à accélérer la croissance ديالها. ومن بعد تجي موراها une phase exponentielle. فهاد لا فاز exponentielle معناتها طالعه شكون ديالك يكون le taux de croissance يكون maximum et constant. le maximum est constant. d'ailleurs la pente de droite هذه كامل هذه la pente تاعو هو هو لو taux de croissance. تجي موراها هذه وين تبدا تنقص باش تستابيليزا يسموها لا فاز دو ديسيليراسيون وين لو taux de croissance يبدا il se diminue l'augmentation تاعو تكون elle faible. ومن بعد واش تجي موراه لا فاز de phase stationnaire وين هذا le mu pardon ou le taux de croissance يكون constant et maximum وكلشي يولي ستابل. وعلاش ما تكملش تزيد وعلاش تحبس هنايا؟ باسكو لو ميليو يولي يكومونس ا devenir moins favorable à la croissance ou les substrats diminuent و الديشي توكسيك تاع لا population microbienne هذه يبدا يطلع. ومن بعد جوست تكون في هاد دي كونديسيون elle va pas résister longtemps وتلحق لا dernière phase اللي هي لا phase de déclin وين هي تصرى لها وين يكون le taux de croissance il commence à devenir négatif يحبط diminue ويولي négatif parce que là تصرى une mortalité des bactéries parce que par lyse parce que là تصرى لهم ils sont lysés par les enzymes qu'elles libèrent parce que على بالكم c'est parmi leurs déchets que ils libèrent des enzymes. واش هي تصرى هذيك les enzymes يفككوا روحهم شغل autodestruction شغل الديشي ديالو تالمون راهو قريب ليه يقتلو. سي صا كاين ان فينومين كونو يقدر يصرى اللي هو تصرى اون كرواسونس كريبتيك. واش معناتها؟ vous voyez كيما هذا هاوليك سي لو ميم يجي طالع حبس فاز دو ديكلان وكتشوفوه عاود طلع. واش يصرى هنايا؟ هي فهذا كاين كلكو كتصرى لهم هكا ماشي كامل لي سيلول اللي مازالهم هنايا اون في هاد لا فاز دو ديكلان كاينه ويموتوا بصح مازال ملحقش الزيرو مازال راهم اون في. واش يديروا؟ ils se nourrissent par les substances libérées par la lyse. هادوك اللي ماتوا وتحللوا ولاو دي كوم دو سبسترا ولاو دونك هادوك اللي محيين يولوا ياكلوا البقايا الميته تاع خاوتهم. سي بور سا يكملوا يقدروا يديفيزاو دونك تصرا شغل اون سيري وهي رايحه. يدخل واحد اخر نقطه واحده اخرى فيهم وهي فينومين دو ديوكسي ولا بيفازيك. واش معناتها؟ une bactérie dans un milieu liquide a sa disposition deux substrats عندها زوج من نفس الفايده au lieu d'un seul. elle va utiliser مع la deuxième وعلاه هي elle va préférer elle va sélectionner واحد تقولك انا جو بريفير هذا كو لو دوزيام وما تخدمش بالدوزيام صوف الى الاولى اللي خلاص. هذه اسمها ديوكسي معناتها تخدم بهم بين زوج وتعرف واش تبريفيري من اسمه. دونك وكاينين
هاد لو فينومين وين يلحق لا تريوكسي وين كاين ثلاثه انا بريفيري واحد على الثاني وتبريفيري الثاني على التروازيام وما تخدم بالثاني غير الا خلص الاول وما تخدم بالتروازيام غير الا خلص الثاني. في هاد لو شيما vous allez voir la préférence هذه كيفاه تصرا. الاولى جات طالعه لا كرواسونس ا vu que صرات لها utilisation par exemple هذه في الاشيليشيا كولي تيتيليزي الفركتوز تحب سكر الفركتوز عطينا لها سكر فركتوز ولا رابينوز. لو فركتوز راح ديريكت استعملاتو طلعت خلاص لها الفركتوز قاعد غير لا رابينوز تقعد ان بون مومون ستابل في لو نومبر اللي راهي فيه حتى ال سادابت على لا رابينوز تصرا اون ادابتاسيون باش تبدا تطلع شويه وين ال كومونس ا يوتيليزي تصرا يوتيليزاسيون دا رابينوز. فوالا autrement sauter un grand titre واحد اخر اللي هما les facteurs influençant la croissance. هما principalement زوج les plus importants la température ou substrat. الحاجه الاولى سي لا température واش يصرا في هاد température. كاين 3 types de co. الاولانيه ميزوفيل هذه نورمال ستاندار وعلى ابي ميزوفيل ميزو ça veut dire متوسط دونك هاي ليك لاكوب تاعها نورمال معناتها لا طومبيراتور راهي سوا راهي في الميزان. عندك فاز لو لاتونس معينه تطلع اكسبونسيال ديسيليراسيون ستاسيونير نورمال ديكلان نورمال. طونزي كو الزوج اللي يقعدوا اللي هي عندك تيرموفيل كاين حراره عاليه وبسيكروفيل سافو دير البروده. في لي تيرموفيل وشنو يحبوا السخانه تلقاي فاز دو لاتونس بزاف قصيره وديريكت ليكسبونسيال ستاسيونير تاعهم بزاف كورت وعندهم phase de mortalité تاع الجسم ولا phase de déclin elle est très brusque en fait و تم تصرا. tandis que في اللي يحبوا البروده ولا لي بسيكروفيل باردون واش تصيبهم لا phase de latence تاعها طويله exponentielle تاعها ماشي فريمون عاليه لو نومبر ولا لو تو تصيبيه فابل بارابور تيرموفيل تلقاي لو تو دو كرواسونس فور هنا تلقايه فابل وتصرا ديك فاز دو ديكلان برusque و tout est fini. Voilà. La température, il faut savoir bien sûr toujours la croissance تحب une température optimale وين تكون le taux de croissance تاعها يكون maximum ويتلحق certaines limites que ce soit في البار برودة ولا بار سخانة وين تكون تيتا température تيتا وين سمعتها يموتوا ولا مي carrément ما يبوجوش. Deuxième facteur اللي هو le substrat. Le taux de croissance dépend de la nature et la concentration d'un facteur limitant dans un milieu synthétique où tous les autres facteurs sont fournis en excès. واش معناتها كاين un facteur limitant معناتها وجوده ضروري معناتها يقدروا يكونوا كاع الاخرين كاينين اهلا وسهلا ما كنتوش كابابل صدق بصح هذا le facteur limitant معناتها وجوده ضروري جدا لا croissance. بشحال تمدو بشحال يديسيدا شحال يطلع تعطي لها شويه كرواسونس شويه تعطي له بزاف كرواسونس بزاف سي كوم سا. Comme prochain grand titre اللي هو la croissance en milieu renouvelé هو dernier point واللي هو point فيه deux points principaux mais هو في الكونتينيو هو علاش نقولوا renouvelé. Ça veut dire en cas où مقبل قلنا حنايا généralement milieu ما نرونوفليوهاش عندك certaines quantités de nutriments خلاص c'est bon. عندنا la croissance continue هذه كيفاه راح نردوها سي par milieu renouvelé. كاين deux types de cultures soit par chémostat soit par turbidostat. c'est شغل هذوما c'est quoi deux systèmes ce sont deux systèmes وين هما يكونوا à base d'un milieu renouvelé. C'est des milieux de culture mais حنا نتحكموا فيهم. Voilà. En culture simple معروفة بلي la densité cellulaire dépend de la concentration en éléments limitants. هذا واش رانا نهضروا وهاد les cultures sont discontinues ولا اسمهم قلنا batch ياك من قبل قلناها les éléments sont pas renouvelables. هذه قلناها. صح دوك حنا واش راح نهضروا il est possible de prolonger indéfiniment la phase exponentielle d'un système de culture continue. Les milieux de culture constamment renouvelés. Oui, plus de produits de métabolisme sont éliminés. En même temps, milieu de culture les nutriments
نرونوفليوهم و en même temps عندنا جزء من هذاك السيستم لي برودوي ولا لو ديشي يخرجوا تسمى ما يعطيلوش اوكازيون باش يموت يقعد غير اون كرواسونس. دونك لي زافونتاج تاع هاد العقليه هادي ولا هاد لا تكنيك سي كوا هي اون كولتور اون كرواسونس اكسبونونسيال انديفيني ما تحبسش contrôler le taux ça veut dire par la suite la masse microbienne. هادي وين نخدموا هاد التكنيك وعلاش نسحقوا une telle chose. Si généralement dans l'industrie les appareils à grand rendement par exemple les fermentateurs المخمرات اللي يخدموا بهم في الاندستري nutritionnelle ولا نخدموا بهاد لي تكنيك. Dans tel système la culture microbienne est sous volume constant VML ou tout en recevant un débit D, le débit B qui est égal à ml par heure. Ça veut dire que toujours les édoules le diluant ou la dilué, باش تقعد تحافظ على la même concentration. Le taux de débit هذا D c'est D dilution sur V. La variation pardon en fonction de taux et de taux de dilution. La variation elle est en fonction du taux de croissance et le taux de dilution. Donc, on va conclure une équation fondamentale du taux en chémostat. Sur le taux de croissance dans le chémostat, nous allons dn sur dt égale à mu moins d, entre parenthèses, fois n. Les populations synchrones, vu que c'est des asynchrones, les populations synchrones perdent leur synchronisation rapidement. شو هذوك اللي قلنا يسون شغل جايين اسكالي هذوك يعطيو دوكا معلومه عليهم قالك بلي سي فري تشوفوهم هكا الا كانوا كاينين مي vont perdre leur synchronisation rapidement. Leur seul intérêt est théorique parce que الفايده تاعهم هي غير étudier les aspects morphologiques et physiologiques de la cellule en division هذا ما كان. Ou bien sûr il est possible de rendre synchrone une croissance par certaines techniques comme la filtration sélective. Une population تقدر ترد la croissance تاعها synchrone الا حبيت تقرا عليها واش قلنا par quelques techniques من بينهم هاد la filtration sélective. على بالي كان كور شويه طويل شويه compliqué. ننصحكم تشوفوه بار مورسو تستوعبوا كل بارتي وحدها باسكو على بالي طويل وشويه يحتاج كونسونطراسيون توتال. جيسبر تكونوا فهمتوا. الا عندكم بو امبورط كيسيون سقسوني راني هنايا ان شاء الله نقدر نوفيكم. ا تري بيانتو باي باي.